Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah tapi hujan teman-teman. Lagi musim hujan kali ya. Ini petir begitu keras sekali suara petirnya ini teman-teman. Ya. Rumah saya ini bocor teman-teman ini. Ya. Hujan lebat sekali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi konten amat. Lagi musim hujan. Teman-teman saya bocor ini ya. Banjir ini. Kalau saya buat ini. Ini kan ya. Bocor teman-teman ini hujan teman-teman. Jadi lebat sekali ini. Dan rumah ini bocor ini teman-teman. Ini dari atas gendeng ini. Oh, banjir masa keburan. Ini kita ke depan teman-teman dari rumah. Bisa jadi sekali teman-teman, berat sekali. Banjiran. Ini banjiran teman-teman mereka ini ah. Ini lebat sekali. Jam pukul 5 sore hari Kamis. Dari masih pukul 5. Ini teman-teman pukul 5 ya. Pukul 5 sore. Bisa jadi sekali teman-teman ya. Woi hujan. Udah hujan ya. Kehujanan nih orang di bawa makanan latihan. Pukul 5 teman-teman jalan lebat sekali nih hari Kamis tanggal 21 hari Rebo, hari salah, maaf teman-teman salah, hari Rebo tanggal 21 sekarang teman-teman ya. Setelah separuh rumah saya ini aja udah banjirin ini. Petirnya teman-teman sangat besar sekali. Oh, ini saudara saya yang dan aja juga itu apa banjiran. Di depan rumah banjiran. Alhamdulillah ini keberkahan orang sawah ya teman-teman. Karena lebat sekali. Ini rahmat Tuhan, syukuri. Karena
banget ini teman. Kita syukuri ya teman-teman, hujan adalah rahmat Allah. Rahmat bagi kita umat manusia. Rumputnya berhenti dulu karena hujan. Selesai ini buat hujan. Jadi konten saya putih rumput. Mau hujan ini hujannya lebat sekali teman-teman ya. Pokoknya enggak selesai. Sekali. Kita membaca sholawat biar diberi keselamatan kepada Allah Subhanahu. Kita baca sholawat biar kita selamat dari arah apapun. Ini apa petirnya keras sekali ini bunyinya teman-teman. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi Ada petir, kita membaca dari petir atau apapun ya petir. Itu di halaman kampus saya bagus sekali dari rumah. Allahumma sholli ala
Ya, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa like, komen, subscribe teman-teman. Ya, terima kasih yang nonton video saya. Kami ucapkan terima kasih karena sudah subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.